Tá Carraig a Chabhlaigh a tógú sa chuaigh hísteag, site bhruacha Cuan Mó I gunda bhuío in Iarthar na hÉireann. Is siombail mhuané den chlánas cumhachtach a bhí idir Gráinne Ní Mháille agus Risteárd an Éirinn. Is ón suíomh seo a bhain sí héin agus a fearr, clú agus seimhreas amach chósta hir fián na hÉireann. Nuair a rugadh Gráinne Ní Mháille I chuige trocha, bhí an domhan agus darnóid bhí éire ag athrú. The 16th century really was the great age of transition from the medieval times to modern times. And that really affected everything: politics, religion, as we know from the Reformation, art, philosophy, everything. Bhí anraí a hocht mar rí ar hasna agus rinne sé forógra go raibh sé níomháin ina hÉireann ach ina rí ar Éirinn, agus bhí rialtas lárnach hasna ag brú an túdarrás sin chun cín in éire. Nuair a rugadh Gráinne Ní Mháille, ní raibh cuacht ag na Sasannaí ach bhlá clia agus an ceantar timpplaid. Bhí an chuideile den tír faoi smacht ag na hangla Normannaí Ghaelacha agus na trísí rúchasacha éireannacha, ach bhí Sasanna ag gcéire chur leis an smacht a bhí acu ar I tír.